first time banyak-banyak hantu saya jumpa, yang ini yang paling ekstrim, saya rasa minta tolong. Jadi suara tuh kan bang, saya kenal suara ini macam yang orang meninggal loh bang. Kisah-kisah seram dan misteri di bilik gelap. Jangan cuba lari. Nama saya Boy, asal dari Sabah. Cerita saya nih bang pasal jiran saya yang sudah meninggal, dia macam minta tolong dekat saya. Oke. Terus dia kan jiran saya ini tidak jauh lah dari rumah, dalam 200-300 meter lah begitu. 200 atau 300 begitu lah, dekat aja lah. Jadi masa dia meninggal, saya tidak balik dekat Sabah. So lepas dia meninggal, saya balik lah bang. Oke, saya balik dengan wife saya kan. So masa petang tuh maghrib, dekat Sabah ini kan ada masalah air. So dalam mau mandi itu, dalam bilik mandi air tiada, jadi masa tuh ada apa nih, dekat luar tuh ada macam tempat untuk sambut air hujan lah, untuk mandi kan. Jadi dalam masa yang sama dekat rumah tuh, dekat maghrib nih, ada satu benda saya nampak putih lah macam tuh kan. Itu macam pocong lah. Dia macam pocong. So bila aku begitu dekat bini saya, cepat-cepat lah mandi. So lepas kita orang mandi, bini saya dengan saya masuk lah kan. So dalam jam dekat malam jam tuh bang, dalam jam 10 begitu, yang saya punya jiran ini kan dia ada ipar dia. Ipar dia ini datang pergi rumah untuk melepak lah macam tu lah, lepak-lepak. Tak lama tu bang kan ada satu bau. Kalau macam muslim kan meninggal kan dia ada satu minyak wangi kan. Betul. Dia ada pakai minyak wangi itu. Minyak wangi itu kuat sangat bau dia bang. Sangat kuat. Macam benda tu sebelah dinding saja lah macam tu. Kita lepak dekat dapur kan. Benda tu macam dekat luar tu kuat sangat tu bau. So saya tanyalah dekat saya punya kawan tu kan, dia punya ipar ni kan, yang meninggal ni, saya tanya, kau ada tercium ke bau yang sangat kuat? Saya jawab, macam wangi lah, wangi yang saya pernah pergi juga lah, yang muslim meninggal kan, ada satu minyak wangi yang kuat lah. Bau kapur barus ada yang komen ke bawah. Mungkin lah macam tu, dia kuat tapi wangi. So saya tegur lah dengan saya punya kawan yang lepak ni kan, saya jawab, kau ada tercium ke yang bau ni kuat? Terus dia jawab, tiada tercium dia. Okey je dia bilang. Tapi kenapa saya boleh tercium ni, benda ni kuat saya bilang. So tidak lama tu kami lepak lah, saya macam abaikan lah, mungkin sayang terasa, biarlah saya bilang. Mungkin benda ni minyak wangi dari tempat lain lah macam tu. So tidak lama tu kan dalam jam 11 lebih jam tu, saya cakap dengan kawan saya, kau tidur sini lah malam ni. Saya pergi dekat ruang tamu, saya pasang TV dulu, saya cakap. Nanti saya panggil kau lah. So dalam masa yang sama saya pergi ruang tamu tu bang. Saya baru nak pasang TV kan, tiba-tiba dekat luar tu ada orang panggil nama saya bang. Dia cakap, Boy, dia bilang. So saya terkejut, siapa yang dekat luar ni panggil saya. Terus saya pergi dapur balik kan. Saya tanya kawan, kau ada panggil saya ke? Tiada, dia cakap. Jadi siapa yang panggil lah dia. So tak apalah saya bilang, kita masuk dalam lah, tengok TV dia bilang. So dalam masa jam 12 tepat jam tu, saya cakap, kau tidur dekat ruang tamu, kau tengok TV lah, saya masuk bilik dulu, saya cakap. Saya mau tidur, saya mengantuk sudah. So saya masuk bilik bang. Dalam katil kan, saya tidur dekat tepi tingkap. So sebelah saya wife lah kan. Tak lama tu bang, ada benda menangis kan, dia cakap, Boy, tolong saya Boy, dia bilang. 3 kali bang, dia buat 3 kali. First time saya dengar, apa benda ni minta tolong, dia bilang. Terus yang kedua kali bang makin kuat tu suara, dia cakap, Boy, tolong saya Boy, dia bilang. Jadi suara tu kan bang, saya kenal. Suara ni macam yang orang meninggal tu bang. Yang jiran saya punya suara tu kan saya kenal. Kenapa suara ni? Terus yang ketiga kali bang makin kuat, dia menangis. Saya pun takut kan, yang terus macam mau tercabut kepala tu bang, remang dulu. Macam mau tahan, saya terlompat. Saya lompat dekat, saya kasih lompat sebelah bini saya kan. Saya lompat. Saya terus keluar lari dekat pergi ruang tamu, jumpa saya punya kawan tu lah. Saya cakap, kau dengar saya ada benda panggil saya lah, saya bilang.
Terus si kawan yang kawan ini pun terkejut. Siapa dia bilang? Tak tahu saya jawab. Macam benda yang kau punya anu, suara kau punya ipar dia bilang. Dia pun terkejut. Sorry tanya, Kopi. Ya, Yang meninggal tu ya, lelaki ke perempuan? perempuan. Perempuan nih bang, dia nih Oh, perempuan. kalau cerita kampung, dia nih pandai mengurut bang. Dia pandai mengurut. Seorang kampung cerita dia nih macam ada saka apa bang. Tapi dia meninggal macam tu ya, macam yang saka dia tu terbiar. So saya pun tidak tahu lah, mungkin itu saka dia kan, tahu yang sini boleh nampak dia kan, mungkin dia minta tolong macam tu. Lepas tu saya bagi tahu dengan yang kawan saya tu kan, dia punya ipar arwah tu kan, dia tidak percaya. So lepas tu dia yang esoknya lah, so saya pun tidak dapat tidur tuh Bang, sampai ke pagi, sebab takut kan. Gue benda ini siap, first time banyak-banyak hantu saya jumpa, yang ini yang paling ekstrim, saya minta tolong. Jadi saya beritahu dengan dia sampai ke pagi saya tidak dapat tidur. Lepas itu yang besok paginya dia pergi beritahu dekat dia punya anak buah lah, anak buah dia kan, yang beritahu yang rumah kamu nih, dia cakap yang saya nampak lah macam tu, minta tolong. So tak lama tu dia punya anak buah macam ada pergi rumah tu balik, mungkin dia ada ambil benda lah, macam benda tu waris pergi anak dia lagi. Tak tahulah betul ke tidak, tapi itulah yang dong begitu, yang meninggal nih ada saka gitu. So saka tu dia kasih waris sama anak dia. Seram ya korang bila dengar seorang kata minta tolong, minta Iya tolong. bang. Kopi Ada ada cerita tak tadi pasal umur yang meninggal tu berapa? Kita nak tahu juga. Makcik-makcik ke akak-akak ke macam-macam berapa je dah bang, anggaran umur? macam-macam je dah. Tapi anggaran mungkin dalam 50 lah macam tu. 40-50 lah begitu bang. Tapi dia masih muda lah. Tapi kalau dia meninggal pun, sebab time dia meninggal tu saya dekat Semenanjung. Ya, so saya tidak berapa tahu dia meninggal sebab apa. Cerita pasal meninggal memanggil untuk minta tolong. Iya bang, Selepas macam itu. diganggu sebegitu, ada apa-apa ke yang berlaku sebab tu? Ada cerita dekat orang-orang ni ataupun di kampung itu kecoh dengan apa yang berlaku tu? Macam mana? Oh tidak juga dah. Dia tidak kecoh ya. Mungkin yang kecoh ni pun yang 2-3 jiran je macam tu lah yang tahu ni cerita. Sebab aku bagi tahu dekat dia punya ipar tu, tidak payah heboh lah, saya bilang. Takut heboh, orang takut kan macam tu. So dia hanya bagi tahu kepada anak buah dia lah. So anak buah dia balik dekat rumah tu ada ambil satu benda lah macam tu. Baru yang benda tu jadi tenang. Sebab kalau sebelum ni bang, tu rumah macam seram, sangat seram. Biarpun ada orang lalu atau tidak lalu kan, memang seram tu rumah. Macam ada satu aura negatif lah macam tu. Faham. Ada datang lagi tak pengalaman yang Oh, Kopi nak kongsikan? ada bang, pengalaman first saya nampak hantu. Okey, macam mana tu? Ceritakan daripada mula daripada mana? Okey, jom. Ini masa zaman saya remaja lah, masa saya remaja. Dekat rumah kan, kalau dulu kan rumah ni kan, rumah-rumah dulu kan bang, dia ada satu tiang. Biasanya rumah dulu ni mesti ada satu tiang kan, macam tiang untuk atau tiang lah berdiri Yang kan seri. bang. Macam kira macam tu lah. So masa tu saya tidur dekat kosen lah. Abang paham gak kalau kosen? Ya, faham. Ah, kosen tu kan, tapi saya tidak beralaskan dengan itu bantal kan. So dia hanya kayu-kayu lah, hanya kayu-kayu dekat. Hello. Ya, teruskan. Kita dengar. Lepas tu bang, mungkin dalam jam 2 jam 3 begitu saya terbangun. Bang. Saya nampak satu benda lembaga hitam, bentuk orang, sebiji bentuk orang. Jadi bila saya bangun, saya tegur, saya pikir itu saya punya abang ataupun kakak kan. Bila saya panggil, dia tidak menyahut bang. So tiba-tiba bang, saya boleh bangun dari kosen tu, saya merangkak. Kan, itu benda tu kan yang bentuk macam orang warna hitam tu, dia berpusing dekat tiang. Jadi saya ikutlah dengan sambil merangkak tu kan, saya ikut dia. Dalam putaran 4 kali putaran enggak, dia bawa saya pusing. Jadi dalam masa yang sama saya terkelip mata kan bang. Terus benda tu hilang.
Jadi saya cakap, kamu pergi mana? Dia bilang. Tidak menyautkan. Lepas tu saya balik di kosen balik kan bang. Saya baring dekat kosen balik. Tidak lama tuh ada benda kuku panjangan garu belakang saya bang. Dek garu. Dek garu belakang saya pikirkan tuh bang. Masa tuh saya pikirkan ini kucing ke apa? Saya macam yang kucing kali ini. Jadi saya abaikan lah. Tak lama tuh kan bang, ada satu rambut yang macam dekat hutan yang kasar tuh bang. Yang tapi banyak dari kepala sampai ke kaki dia kasih jalan, kasih rasa tuh rambut dia. So dalam masa sama tuh kan bang, saya mau buka mata, saya takut kalau saya buka mata mungkin berdepan ke atau apa kan, saya takut pingsan jadi saya tahan sampai ke pagi bang, sampai pagi baru saya bangun. Ya Allah. Kobi, rambut yang kasar, macam kat hutan-hutan punya Iya, akar-akar tu. Dia iya, jalan daripada kaki ke kepala ke daripada kepala kepala ke ya, kaki? dari kepala ke kaki, Laju-laju ataupun perlahan je? perlahan bang, dia sangat perlahan. Saya pun yang ini benda apa so yang itu saya imajinekan ni hantu ke apa ya. Tapi saya tidak dalam masa yang sama tidak berani buka mata bang sebab saya pikir semua ni hantu nih bang. So saya tutup mata aja lah bang, saya tutup mata aja sampai pagi. Nah dari start sana Kobi, lah saya, dari start sana kan bang, saya beli nampak benda-benda yang macam Pontianak terbang, macam itulah. Macam mana Pontianak terbang tuh saya boleh tahu macam mana dia terbang. Dia kalau Pontianak terbang kan bang, dia hanya macam kain gitu, kain putih. Macam abang kebar tuh kan macam tuh ya Pontianak terbang. Start situ lah saya banyak benda-benda gaib lah saya nampak. Tapi faham. yang last saya paling takut yang ini Saka lah yang minta tolong dekat saya tuh bang. Faham. Tapi sebelum tu, nak tanya, sorry lah tanya kan. Kopi beragama apa tu, Kopi? Oh Kristen, Kristen. Okey, Kristian. Okey, alalang Kopi beragama Kristian. Ni abang nak dengar side orang yang beragama bangsa lain, okey? Oke boleh. Selalunya untuk orang Melayu, dia tak lari daripada pocong, kain Ya. kafan warna putih, Hmm, Pontianak, toyol. Untuk ya. Kopi yang beragama Kristian, Ah, untuk Pontianak langsung itu biasa dengar. biasa. Kalau macam kau sudah pernah nampak macam biasa bang. Ah, Tapi tak tahulah mungkin dari orang juga kan bang. Kita cakap hmm. dari orang lah. Mungkin kalau orang ada jenis yang takut dia takut. Kalau ada jenis dia berani lah macam itulah. Dua cerita. Kalau dalam Nusantara semuanya sama je. Ya, kadang-kadang mengikut kepercayaan masing-masing Alip kan. Universal syaitan iblis ni memang dia ni kan. Ya. Maksud saya kepercayaan. Sebenarnya untuk kita yang beragama Muslim tu itu adalah sebenarnya jin dan diorang menyerupai lah benda-benda buruk tu. Kita masyarakat yang menamakan mereka toyol, Pontianak. Okey, itu dua cerita pengalaman daripada Kopi dekat Sabah. Ya. Ada benda lagi ke yang paling rare ke, benda yang melibatkan penanggal ke ataupun apa-apa lagi yang Kopi nak share? Kalau penanggal buat maksudnya tiada lah bang. Pernah ada lah datang sini tapi kalau mau cerita Ah, detail tidak tahu sangat lah. Memang pernah pernah ada datang lah dekat sini? kampung. Dekat kampung lah, dekat kampung. Oh, Tapi tidak tahulah itu betul kah tidak. Cuma itulah banyak benda yang orang pernah nampak. Pos, begitu ini ada area ini ada penanggal. Tapi jarak secara logika belum pernah nampak depan mata lah bang. Macam tu. Kopi pernah Hmm. kena tindih? Oh tindih itu biasa Tim- bang. Pernah tindih juga. Itu normal tuh. Okey, Kopi, kita ada masa lagi dekat sini. Mungkin Kopi nak ceritakan lagi? Tambahan apa-apa lagi? Ataupun sekadar begini saja cerita? Begini je lah bang. Itu sih pengalaman yang saya berani share lah. Yang bagi saya seram lah. Itu sih lah. Okey. Kalau Kopi nak tahu tu bawah tu ada nama Rengai tu. Okey, dia Oh orang Sabah tiada. juga. Bagi saya kalau lelaki penanggal tiada. Tapi kalau perakang iya. Lelaki kalau perakang ada. Penanggal untuk perempuan saja. Yang saya tahu lah. Lelaki apa? Perakang, perakang.
Oh, kalau penanggal perempuan, perakang Ya, lelaki. ya kalau perakang nih bang, dia jenis satu badan jalan. Ini jenis yang orang pun dia makan. Dia tidak kira kau bayi. Yang penting kau orang dimakan. Kalau itu kalau abang nampak abang kena lari lah macam tuh. A- Abang first time ni dengar nama perakang ni. Abang kena share tuh perakang. Perakang itu dia Hmm. jenis itu ilmu hitam juga lah yang saya tahu lah ilmu hitam. Tapi itu jadi jenis dia tidak tanggal kepala tapi di satu badan jalan untuk cari mangsa dia. Dekat Okey, Sabah sini lah, ada. sini lah, sini lah. Okey, dekat Sabah ada kan. Okey, untuk orang Sabah kat bawah yang tahu apa tu perakang. Okey, Ya. bukan perakam delete bukan. Uh, kalau siapa-siapa orang Sabah yang tahu pasal apa yang abang kopi kita ni cakap perakang-perakang, korang komen dekat bawah, okey? Atau korang ada kisah macam pasal perakang tu, boleh naik kotak kongsikan pengalaman. Sebab saya pun tak pernah dengar apa tu perakang tu, kopi. Ini first time dengar ni. Ya enggak? First time. Betul ada Hmm. perakang. Tapi itu kebanyakan ilmu dari Indonesia lah bang. Kalau Ustadz pengajaran tuh kita jangan terlalu berani dan jangan terlalu sombong lah dengan kata-kata juga lah. Sebab benda ini kan kalau alam gaib kan kalau dia dengar mungkin dia akan coba kita. Macam itu lah. Lebih bagus merendah diri lah. So, terima kasih perakang. Bukan perakang. Terima kasih kopi. Oke bang. Nanti ada masa nanti boleh naik live abang lagi ya. Oke bang. Okey, jaga Masuk. diri. Selamat pagi. Bang. Selamat pagi. Okey. Okey, itu dah daripada kopi.